Jadi molo sungkun-sungkun nangkaningan, aha do dalan na dumenggan? Dalanta mangoloi Tuhan. Nah, jadi angka ise halak partigor na mangoloi dalan tu Debata, i do dapotan hangoluan. Alana godang do dalan na dirimpu lurus, tigor, hape na gabe hamamago manang hamatean. Hape lambas do inna dalan i laho tu dia? Tu hamatean manang hamagoan. Alai sompit do dalan, marliku-liku muse margellok i, alai tu hangoluan saleleng-lelengna. Jadi i ma na gabe hupatorang di sungkun-sungkun. Alai molo di parsiajaranta hari Minggu, paherbang hamu ma tanganmuna tu habadiaon. Songon dia do hita na paherbanghon